Ma koi dino le, ma sikon rang pan choli mana na. Obo sinai la. Khongna pura khok tu kha. Tak phalna khe borok se kwrwi. Sabono se phalnai. O bodyguard no bo. Kam na pura call khaina maya. Ebono. Kaka, imo ni biri de. Ai, bachakla, bachakla. O bai mang khogu tuya paisi tu. Non kebra sengkara, khogya tu paisi tu hine. Hajir, bo khogwi tubu obo. Hala, ang kubui khai, ning ano, godana no bagan mwnai drugs sariya da. Tam bwtwi bodle. Hai, tisumle tam kha ba tabuk. O, tisumle drugs nang over wngwi thwi thangkha. Ha, buphuru. O, ning kha sachi maya ko ha. Ning bodla, ano nang khe bai niya da, tam ani mwnai bai sika kha. Hey, kubui khe sala, namo bwtwi line, ha, bwtwi line, bwtwi bodla, ha, bwtwi bodla. Aya. Hei, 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 hei. Aro baka di, aro, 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 aro. Hei, drugs boro man, ha? Drugs boro man, ha? Drugs boro, drugs man. Ang khai soli se kwrwi mani tong mai tongkha. Wa, chini yak ni yak swbai sinai. Bo ano bodol nano bagwi sar mwnai drugs sar wo. Risa, nwng mujuri tongkho. Jephuru nwng ano lama o thapra ri kwlango. Abo nolo tamo wngkha? Ha, tam bwtwi kha ba? Khwna di, akon puila ni simi, aphuru tamo tamo wngkha. Ai, Risa, kisa bwsa gade. Bwthang bai tabo bisa nang tongo ang. Tam kha nwng ha? Tam kha? Tam kha ba ang? Tamo aswk call khaima call receive khaya ha? SMS bo reply riya? Tamo wngkha nwng ha? Tamo wng? O, time kwrwi, busy mang se ang tabuk. O, aboni bagwi jang ano WhatsApp o block khai ribai. Khwna di Brijesh, ang ani lover ni chwla bai se kaijaknani. Nwng le bekar, ang le cycle khai tongo. Omo kunu khai phano wngwi maya. Tangwi wngwi maya ha, tangwi wngwi maya. 2-3 year hai, nwng ang bai relation tong paimani yagulo da, tangmo hai sai tong. Lai thangjak kokno imang hinwi uansugwi pogwi thangdi. Tamo hima kokni no bo, nwng ang bai bisi kolokma romwi tongchai paimani yagulo da, tak hai sai tong. Chaya tongkhe nakardi, aphuru ang chwrai, aswk uansukna rwngya. Je muchung thwino tongjago. Hello, phai tong, phai tongo. Eko lama kisa problem tongkha, kisa naising tongo de oro. Salai no ulo tongo di do. Thangkha ang lama ni koni. Ai tongo di ma khani de ne. Yak di yak se, ang chirkhong da. Chirik de. Yak di yak se, office salai tongkha. Yak de. Oho, din par khe maje hala sima hai sibla nwng ba. Mendra bwswk qualification tongo office office tong tabuk oro. Nini kaka ni tangma bai chakiri manwi tabuk khe oro attitude phunuk tong kha ta na. Ang attitude phunuk khe nini tamo problem ba? Nwng hai bekar samna na ne? Che, bo sano bekar hindi male. Ang bekar pho nini se qualification tongo buji kha de. Se, nini o pass hoibar madhyamik rwui pass wngma no da nwng oro sabe sabe wng to. Oho, nwng khe regular pass khainai ba? O, open ti rang bai porikha ri pass khaimani ano khe saimaya hai de ma tong. Koni ma khwnaya da? Koni khe tang khainchino. Aphuru nono bahai khe pok mansinai hwnwi uanai phaima jorao no lamao dara nokhoyung bai malai rwkha. O, tamo biyang se mwnai, nwng khe welcome mwnai no. O, eko dara amswk jora no kisa samung nangwi phaimani. Ang salo hamyani bagwi da, tini aswk mwnai mwkhang no kosom nukha. Tamo bumchi rok sakha de mwnai kisa. Dara, wasok sokos no tano le mano, bani se swkang kwlaio. Bwkhani kok no sano le mano, bwkhani se swkang kwlaio. Tamo bwtwi kok mwnai? Dara, ani hamjwkma bwrwi ano bekar hwnwi yakarwi kwlangkha. Sabo phuru ni mwnai, mung salai kisa chwrai se nai gana. O kamini risa, dara. O neta ni batijwk de. O, bo borok no kai tono sa, bwla chakri rok khai tong khe ba. Ao dara, bo chakri manphuru ni simi no ano jai nang yang khe. Bwrwi rok amtwi no mwnai, bwrwi rok wngkha babadi. Bongni bwkha je kono jora swlaijak thang mano. Borok jephuru phano bong se kotor level ni chwla bai simi se hamjago. Obo hai bwrwi no pogwi thani mwnai. Ao dara, hai hinwi chuwak nang phaimani, abo se yago rang khoksa phung kwrwi. O, omo na nwng wanai to. Nini dara tong le, hindi. Bwswk nwng ma no. Dari, nini dara tong ta wan de.